here ʻoe iā mātou, e te here te tāpura, tāpura ʻuoʻuo, mea here te tāpura, te titeti, te ʻute. Terā hoa here mā, i te maereraʻa o Thierry Ariʻi, ʻoti mā te peretiteni o te ʻāmui te rahiraʻa o te tuʻeraʻa pōpō, nā matahiti e maha e haerehia atu nei tātou, tāna anaʻe te tāpura o tei horo atu i te pāpaʻi nei, i roto i te māʻitiraʻa, ʻua tiʻa atoʻa mai e piti tiʻa o te FIFA. Manihini tā tātou e fāriʻi mai nō teie nei tumu parau i teie pō, Pare Salmon, te mono peretiteni atoʻa teie o teie nei ʻāmui te rahiraʻa i faʻaʻāpīhia i teie pāpaʻi nei. Hiʻo atoʻa mai tātou i te huru o te reva i mua i te faʻaararaʻa o te vero ua, te mataʻi e te miti, nō teie hopeʻa hepetoma nei, i au i te tahuraʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa reva, ʻua mito te taʻata i te pae o te māʻa, te pape, e te mau tauihaʻa, e i roto i tā tātou veʻa fāriʻi atoʻa mai te tāvana nō Maurua, i roto i te mau parau ʻāpī e vai ra i reira. Haere atoʻa tātou i te fare pure Conti, nā roto hoʻi i te faʻaararaʻa o te teni poroʻi taʻa-ʻē-hia i teie nei tāʻatiraʻa Sitang, tāpaʻo nō te manuia e te pea, nō teie matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina, taipe i teie matahiti nei, te teni rāʻau. Terā mai, ʻutuāfare māʻohi, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa hiʻo, tō tātou mata i te huru o te reva, i au hoʻi i teie nei faʻaararaʻa mai roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva o tō tātou nei fenua, i niʻa i te vaiararaʻa o te parau hoʻi o teie nei mataʻi, te miti, te ua atoʻa ra, teie nei vero ua atoʻa ra, tuhaʻa i Raro Mataʻi mā, teie i haʻamata nei tuhaʻa Montpellier mā, nā reira atoʻa teie nei pae i raro tā tātou e hiʻo atu. I te pae o te huiraʻatira, ʻua haʻamata i te faʻaineine i tā rātou māʻa, te pape, nā reira hoʻi te taura haʻapāpūraʻa hau roa atu, Esther Parot-Gordet. Noa atu te ahu o te mahana, ʻua faʻaroʻohia te faʻaueraʻa e mito i te hōʻē vero pūai e piri mai ra. ʻUa ʻāpapa noa te mau pōtoro taura, te mau ʻie, te mau tauihaʻa, nō te haʻapaʻari i te fare. Terā taura mea au e rave. Ea, mea maitaʻi e pae rave. Ko te hāmani au te fare. Hōʻē pōtoro taura à 200 mètres. Rave noa nō te pāruru te fare? Hōʻē, nō te tāmau, nō te hōʻē taupeʻe, nō te garage pereʻoʻo. ʻUa mātau tō te mau motu i te raveraʻa a te nātura, e ʻua ʻite atoʻa te mau tauihaʻa tītauhia e faʻaʻohipa nō te pāruru i te ʻutuāfare. Mai Monirē ʻaita e hoperaʻa, te taura, te mau ʻie, te mau rīvero, te mau rāveʻa mātāmua tā te taʻata i tiʻi mai nō te pāruru i tō tātou mau fare. I te fare toa, te pape, tā te taʻata ia i tiʻi rahi mai, pinepine te mau pape mātauhia i te inu i te pau. Ben, ça y est, on nous a livré, ben, ʻUa oti, ʻua tae mai te mau pōraʻi. E faʻaʻī faʻahouhia mea tere maitaʻi te pape. L'eau, il marche bien. E mataʻi ārea māmā teie e fātata mai ra i te mau motu tōtaiete. Nehenehe e marū mai, ʻaore rā e riro mai ei mataʻi rorofaʻi, te mea ia e peʻapeʻahia ra. ʻIte roa vau, ʻeia, mea riʻariʻa. Mea riʻariʻa roa. Faʻaineine, ʻāvaʻe ia rā noa. Maoti atoʻa e te mau faʻaararaʻa pū mitoraʻa météo, nehenehe atoʻa e tātou te huiraʻatira vai ra, e faʻaineine maitaʻi ia tātou. Haere mai ʻoe i te mōrī? ʻAe, mōrī pata, te mā rātio, mā nā hua mā, mōrī pata, scotch, e parau pilo e nō te faʻataʻi e rātio, mā pape, ʻoti, nā vai atoʻa terā. Taʻa noa atu te haʻapaʻariraʻa i te fare, tītau-atoʻa-hia e tāpū i te uira, e te māhū ahi, i roto i te fare ʻia tupu noa atu te vero mataʻi. ʻEiaha e teretere nā niʻa i te purōmu, faʻaea noa i te fare, ʻa tīaʻi noa atu ai, ʻia marū mai te vero mataʻi. Terā mai tūʻatiraʻa i teie nei tumu parau nā roto hoʻi i teie faʻaararaʻa o tei tuʻuhia i te tuhaʻa a Raro Mataʻi mā, teie hoʻi rā nā motu Montpellier, Manuʻa e ʻo Motuone. Hoa here mā, fāriʻi mai tātou nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau, tāvana e arataʻi ra i teie nei nūnaʻa nō Maurua, tāvana Raufaoʻore, tāvana, mai te mea tē faʻaroʻo mai ra, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i te ʻeheʻehe nei, tāvana, ʻahani, terā nūnaʻa tō tāua e pārahi ra i Montpellier, i roto i te parau o te pūhā, e aha te huru i teie taime nei? ʻOia mau, nā mua roa, ʻia ora na maitaʻi Tino TV i te piʻiraʻa mai i teie nei ʻāruʻi, hinaʻaro au e faʻatae nā mua i tō mātou tāpaʻo aroha i roto i teie nei metua atoʻa i tō mātou i faʻaruʻe mai i Pīraʻe i teie mahana, te ʻutuāfare o Toʻofa. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te fenua Maurua i te ʻutuāfare i roʻohia e te ʻati. Parau mau, nō teie nei faʻaararaʻa i tā te tōmitera teitei tē tuʻu ra i teie nā motu e toru i roto i te ārairaʻa o te ʻū puatou, e riro rātou i te ū i teie nei vero miti e te ua, i roto noa i te ārea 48 hora i mua ia tātou, tā ʻoe e paraparau ra ia tātou, ia rātou ē, E faʻaineine ia rātou, e pāruru maitaʻi ia rātou i mua i te faʻaararaʻa tā te tōmitera teitei. E ʻua roaʻa iāʻu i te paraparau ia rātou i rāua nei, inanahi nei, i te mau taime atoʻa nō te faʻaararaʻa ia rātou e ara maitaʻi te ʻohipa e tupu ra i reira. ʻĀreʻa nō ʻoutou e vai ra i Maurua, e aha te huru o te mahana i teie pāpaʻi nei te roaraʻa o teie mahana, maitaʻi te mahana? E, ʻaita ia hōʻē aʻe fifi aʻe nō teie taime i te fenua Maurua, maitaʻi te mahana, marū te miti, e mania te miti, e hana atu ā, e tei roto atoʻa rā mātou i te ārairaʻa, nō te mea, pēnei aʻe, nā ʻō nei mai teie vero i muri mai i te fenua Mōpihaʻa mā, e tere tiʻa mai ʻōna i ʻō nei, tā mātou atoʻa ia e vai ara noa ra, e ʻua ineine mātou nō te reira. Te mea noa atu e fifi ʻoutou, ʻua ineine te pā o te mau rāveʻa, tautururaʻa i terā nūnaʻa tō tāua. ʻOia mau, ʻua putuputu au i te mau piha ʻohipa atoʻa a te ʻoire, ʻua ʻite au e ʻua ineine atoʻa te piha ʻohipa a te hau fenua i au i tā rātou nei piʻiraʻa, e ʻua ʻāmui taʻatoʻa mātou i tō mātou mauhaʻa i mua i te fare ʻoire, nō te faʻaineineraʻa ia mātou i te mau taime atoʻa i roʻohia i te fifi. Te reira iho ā te tuhaʻa, te faʻatereraʻa o te ʻoire i roto i tōna ʻoire ʻia roʻohia i te fifi, ʻia vai te araraʻa, ʻia vai te ārairaʻa i roto ia rātou. Tāʻu atoʻa ia e faʻaitoito maitaʻi nei i te mau tāvana ʻoire atoʻa i te tuhaʻa o Niʻa Mataʻi, o Raro Mataʻi, pēnei aʻe, e ū atoʻa rātou i teie nei fifi, ʻa faʻaitoito ana ia. E, tāvana, e hia rahiraʻa nūnaʻa tō tāua e pārahi ra i Mopelia i roto i te parau o te pūhā i teie taime nei? ʻOia mau, ʻua tohuhia e 15 rātou e pūhā ra i Mōpihaʻa i teie nei taime, ʻua hoʻihoʻi riʻi mai vetahi, ʻua hoʻihoʻi riʻi atu vetahi, ʻua roaʻa rā ia mātou, ʻua roaʻa rā iāʻu i te paraparau nō te tuʻuraʻa ia rātou i te parau, te pārururaʻa ia rātou iho nā mua roa, e ʻua tauʻaparau atoʻa au e te tōmitera teitei i rāua nei, nō te mau mauhaʻa atoʻa e nehenehe e tuʻuhia, nō te tiʻiraʻa nei ia rātou, nō te haere ānei e hiʻo ia rātou, nō reira, ʻua ineine te hau farāni, ʻua ineine te hau nui, nō te mea, nā rātou te reira hopoiʻa mātāmua roa, e te mau tāvana. Tāvana, māuruuru maitaʻi nō te mau haʻapāpūraʻa ia tātou e poroʻiraʻa mai ʻō nei atu, faʻaitoito te pārururaʻa e tautururaʻa i tō tāua nūnaʻa. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi, taui roa tā tātou nei tumu parau, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, te tāpura Unis vers l'avenir a Thierry Ariʻotima, tā te pae rahi o te mau pupu tuʻe pōpō, i tiʻaturi nō te arataʻi i teie nei ʻāmuitahiraʻa, nā matahiti e maha haerehia atu nei tātou, tāna atoʻa, tāna anaʻe te tāpura i roto i teie nei faʻaʻāpīraʻa i te pāpaʻi nei, 290 rahiraʻa tīteti, 280 tīteti, nā te pupu e arataʻihia ra e Thierry Ariʻotima, 10 tīteti ʻuoʻuo, terā mai te mau tātararaʻa hau roa atu. Ariʻotima. Mai te matahiti 2011 tō Thierry Ariʻotima arataʻiraʻa i teie ʻāmuitahiraʻa o te tuʻeraʻa pōpō. Teie te maharaʻa o te taime ʻoia i niʻa i teie tiʻaraʻa. Tāna anaʻe te tāpura 18 taʻata i niʻa iho, ʻua nahonaho nō teie faʻaʻāpīraʻa. I niʻa noa i te tītauraʻa o te mau mero i roto i teie ʻāmuitahiraʻa, 50 o tei tiʻa mai, ʻaita hoʻi e māereraʻa, te taime māʻitiraʻa, te pae rahi atoʻa tei tōna pae. I niʻa noa i te māʻitiraʻa i tāna tāpura, 280 reo nōna, 10 tīteti ʻuoʻuo i niʻa i te rahiraʻa, 290 tīteti. Maha ia matahiti nō te faʻatupuraʻa i tāna mau ʻōpuaraʻa. Rātou reira ʻāpī, ā? E faʻahaere mātou i ʻō nei, e hōʻē pū, nō te mau feiā ʻaravihi roa, nō tō tātou fenua. Rave ia rātou i ʻō nei, faʻaineine ia rātou, mai te mea e nehenehe ānei rātou reva nā te ara, e faʻareva ia rātou nā te ara. Mai te mea hōʻē anaʻe tāpura o tei horo, e ʻo tei manuia, ʻaita atoʻa e haʻapeʻapeʻaraʻa nō te mau hororaʻa nō te haʻafaufaʻa-ʻore-raʻa i teie māʻitiraʻa. ʻAita i tō manaʻo ria, tē vai ra te ture, te mea e rave ra te ture, ʻa rave te ture, nā ture e faʻaoti, e ʻere nāʻu faʻaoti. I roto atoʻa i teie faʻaʻāpīraʻa, nā te ʻai o te FIFA, tō Farāni te tuhaʻa Oteania o tei ʻāmui mai. Te tuʻeraʻa pōpō, 117 rahiraʻa pupu. Te auraʻa ra, 10,865 rahiraʻa taʻata tuʻe pōpō. Terā mai te tuatiraʻa i tā tātou nei tumu parau, tā tātou e manihini i teie nei pō, Pare, ʻia ora na, māuruuru te ʻāmuiraʻa mai i teie pō. ʻIa ora na Mata, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārerei i teie nei taharaʻa mahana. Teie pupu tā tātou nō te arataʻi i terā ʻāmuitahiraʻa e maha matahiti te maoro, e ʻere ā tahi ra ʻoe i roto i teie nei pupu e arataʻihia ra e Thierry Ariʻotima. Teie matahiti mea huru taʻa ʻē, tē vai ra te FIFA i roto, faʻanahoraʻa tā ʻoutou i ʻāpeʻe, te pae o te arataʻiraʻa o te māʻitiraʻa. E, parau mau roa nō te mea hiaʻairaʻa terā nā te ʻāmuitahiraʻa o te pae o te tuʻeraʻa pōpō o te ao nei, parauhia FIFA, ā. E rave te tahi tōmite taʻa ʻē i te ʻāmuitahiraʻa, i te FTF. E, nā tiʻa e pae te pāpaʻi nei, e feiā anaʻe i te pae o te ture, e, parau mau roa tē vai ra te mau taʻata ʻaravihi i te pae o te ture. Nō te mea tītauhia hoʻi terā mau tiʻaraʻa nō te rave i te mau faʻanahoraʻa. ʻIa hoʻi te faʻaheporaʻa a te FIFA. Te reira. Tahi ra ʻoutou faʻanaho e haere i te arataʻi ra. ʻUa haʻamanahia teie nei tōmite i te ʻāvaʻe tetepa i maʻiri aʻe nei. E teie mahana, ʻua faʻaʻohipa ʻōna i tāna ʻohipa. E hau te māʻitiraʻa, te mau taime i maʻiri, ʻua faʻaroʻohia e toru tāpura tei horo, teie mahana tā ʻoutou tāpura tei horo, tē hiti atoʻa ra te parau, pēnei aʻe tē vai ra terā hororaʻa i tō ʻoutou, haʻamāuiui ra i te upoʻo, haʻapeʻapeʻa roa ra. E, parau mau, i te ʻōmuaraʻa o teie nei faʻaʻāpīraʻa, e toru hoʻi tāpura. E toru hoʻi. Te taime tītauhia ai e faʻahepohia ai e tuʻu paʻi te mau tāpura, e piti noa tāpura i tuʻu tā rātou tāpura. Teie nei hōʻē ʻaita i haʻamanahia i teie nei tōmite, nō te mea tē vai ra hoʻi ia te tahi mau tano ʻore ra i roto i te faʻaturaraʻa te pae o te ture. Tā mātou noa hoʻi ia tāpura tei haʻamanahia mai. Teie nei te piti o tā ʻoe uiraʻa, nō te parau o teie nei, tē hiti ra hoʻi te tahi parau, i muri mai i te māʻitiraʻa, tē vai ra te tahi hororaʻa. E vaiiho tātou nā te ture te reira e arataʻi mai i teie nā ʻohipa, nāna ia e faʻaoti e aha paʻi te ʻohipa e tupu i muri mai. Terā tāpura tā tātou, 18 nei terā tāpura, e mau mata ʻāpī, i roto i nā taʻamotu e pae. ʻUa tē vai ra tō Rapa, ʻa tahi roa ra tō Rapa faʻaōhia mai i roto, teie nei ʻo te pae Tuhaʻa Pae mā ia te reira, tē vai ra tō Raro Mataʻi, tō Rapa e tō Tuhaʻa Pae e piti e mero ʻāpī i ō mai roto, tē vai ra tō Raro Mataʻi e piti atoʻa, tē vai ra hōʻē nō Tahaʻa, hōʻē nō Raʻiātea, tō te pae Matuita mā, tē vai atoʻa ra te mea e ono, ʻaore rā e hitu mea mero ʻāpī, taureʻareʻa ʻāpī faʻaōhia mai. Tē vai atoʻa ra te taureʻareʻa peretiteni nō te pupu Te Fana. Mea ʻāpī roa. Mea ʻāpī roa e ʻaravihi i niʻa i te mau, i te tāpura ʻohipa. ʻŌpuaraʻa mai roto mai iā ʻoutou Thierry mā. ʻAita e parau te topa atu ra te mahana, tei roto terā ʻōpuaraʻa, faʻaineine mai te feiā ʻāpī, nō matahiti maha. Te reira, te reira tumu mā hōʻē roa mātou e tītau ai te rāveʻa ʻāpī faʻaō mai roto. Nō te mea, tē vai ra, ʻua hau te 70 matahiti. E hiaʻai atoʻa ra mātou i tō rātou ʻite, te atoʻa nei vaiiho tāʻu e nō Mitra, nō te mea tē vai ra te ʻaravihi i roto i te mau matahiapo, ā. Nō reira tē vai ra te tahi tūʻatiraʻa te mau feiā paʻari e te uʻi ʻāpī i ō mai ra. Hou tā tāua tauʻaraʻa parau hope roa atu e aha te poroʻi hopeʻa i terā feiā ʻāpī i roto i te parau o te tuʻeraʻa pōpō, ʻāmuitahiraʻa rahi terā i tō tāua fenua. Parau mau, hou aʻe vau e pāhono i tāʻu uiraʻa, hinaʻaro ra vau e haʻamāuruuru te mau peretiteni atoʻa o tei tae mai i teie mahana, e te mau tiʻa i mono atu te mau peretiteni o tei ʻore i tae mai, haʻamāuruuru maitaʻi nō tō rātou tiʻaturi i te tāpura e arataʻihia ra e Thierry. E te tahi, nō tā ʻoe pāhonoraʻa, parau mau roa, parau mau roa e hiaʻai rahi tō mātou e tuʻu te uʻi ʻāpī nō te mea, teie faʻaʻāpīraʻa, e maha matahiti, muri mai faʻaʻāpī faʻahou. ʻUa piri riʻi atu paʻi e te 70 matahiti, tītauhia hoʻi e tuʻu mai te tahi mau paʻari noa ʻāpī i roto i te tāpura. Parau māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, ʻaita atu e poroʻi, faʻaitoito i roto i terā tāpura. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mā, hiʻo mai tātou i te parau a te tūʻaro, parau hoʻi ra o teie nei taurua Gestifute. Mai roto mai te ʻāmuitahiraʻa o te tūʻaro, te mau huma mero, tō tātou nei fenua ʻua haʻamata i te hepetoma nei, i niʻa i teie nei tahua tuʻeraʻa pōpō Louis Ganivet, e vai ra i Punaauia, i roto hoʻi ia puʻuraʻa, te faʻanahoraʻa mātāmua i te tupuraʻa vaʻu pupu, i roto hoʻi i te mau tāʻatiraʻa e hitu rahiraʻa o rātou i teie matahiti, haʻapāpūraʻa, Andy Ebb, Désiré Teivao. I roto i te ʻīpiha Gestifute, e tuʻu te feiā mataruʻi i te hōʻē pōpō, e ō e tō roto, turu atoʻahia rātou e te taʻata arataʻi. Nō te toeʻa, tuʻuhia te mauhaʻa nō te haʻapōiri te mata, mai te hōʻē matapō ra te huru. I roto i te faʻanahoraʻa e pae taʻata haʻuti te pupu hōʻē, 8 minuti tei hōroʻahia nō rātou nō te upoʻotiʻa e tae roa i te mau tuhaʻa hopeʻa. Te fā, maoti rā te haʻafārereiraʻa i te mau pū, e tāʻatiraʻa huma nō Tahiti. Cette rencontre, ça permet à... E fārerei faʻahou te taʻatoʻaraʻa o te mau pū e tāʻatiraʻa nā roto i teie ʻāruʻi. E ʻaita uiraʻa faʻahiahia roa hoʻi noa atu te haʻatūʻaroraʻa. Te pae tōtiare hoʻi te fā mātāmua. Taʻa ʻē noa atu paʻi te faʻanahoraʻa i roto i te haʻatūʻaro e te faʻaturaraʻa te tahi e te tahi. C'est important également. ʻUa ʻitehia te ʻanaʻanatae rahi o terā e terā pupu nō roto mai i nā tāʻatiraʻa e hitu tei ʻāmui mai. Ouais, ça les apporte beaucoup, hein. Déjà, le fait de sortir, hein, de... Mea faʻahiahia roa nō rātou, e mea ʻanaʻanatae roa te fārereiraʻa i te tahi atu mau pū e tāʻatiraʻa. D'autres centres, hein, et voilà. Ah, mais ils sont super contents. Rahi tō rātou ʻoaʻoa te mau ʻutuāfare atoʻa, mea au aʻe nā rātou e faʻaʻanaʻanatae i ʻō nei, ʻeiaha paʻi e faʻaea noa i te fare, e fārerei rātou i te mau taʻata. Du monde. I te ʻāvaʻe nō Māti e tupu te piti o te ʻāruʻi Festifoot, ʻāreʻa mahana piti i muri nei, tupu te fārereiraʻa i te pae o te tāpoto Tāpōnē. 15 rahiraʻa ʻāruʻi tei tārenahia nō te mau huma i te roaraʻa o te matahiti. Terā mai te tahi atu o te mau parau riʻi ʻāpī nā tātou nō te ʻeheʻehe nei mai tōna tamariʻiraʻa e tae atu i te taureʻareʻaraʻa, parau atoʻa ra o te tau o te CEP i te mau ʻāʻai atoʻa o te fenua ʻEnana, feiā tuiroʻo atoʻa ra nō te ara mai a Jacques Bell e tē vai atu ra, tā Benjamin Teʻiki Tūtaua i haʻafaufaʻa na nā roto i tāna puta, tāna tuʻu rima i teie pāpeʻepeʻe nei i roto i teie nei fare toa rahi nō te pātuʻu o te rau o te fenua Tahiti nei, Loïc Chausse, te tahi atu o te rohi atoʻa nei pihaʻi iho iāna, faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo uiuihi atu i teie pāpeʻepeʻe nei, e Davidson Bennett. Nei, ʻua haʻamata tātou i teie nei i te pāpaʻi. E hia mea nā roto noa i te reo, i te reo, i te reo, mai tō tātou mau tupuna, mea pūai tātou ʻia paraparau te reo. Teie nei, ʻia pāpaʻi rā, e huru fifi, fua haere i te haʻapiʻiraʻa. Mea faufaʻa roa nō tātou i teie nei, te pāpaʻi nō te mea, te paraparau, e au paʻi te mataʻi e moʻe ʻōna, mea e te pāpaʻi e faʻaea ʻōna. Te tau, tē vai ra tā tātou maitini nūmera hōʻē, parauhia paʻi te internet, te atu ai te tahi, te tahi. Nō te aupuru i terā mau faufaʻa tā tātou e vaiiho mai nā tā tātou huaʻai ʻāraʻuaʻe. Terā, vaiiho tātou i te puta, teie taiʻo nā tātou i te 10 nō fepuare, e ō atu tātou i roto i te matahiti ʻāpī, a te nūnaʻa taina i te taipe i teie matahiti nei, te teni rāʻau, tāʻatiraʻa Sini Tong tei tiʻa atu inanahi nei, i roto i teie nei fare pure cantine nō te faʻaararaʻa i teie nei teni, tā rātou i poroʻi taʻa ʻē na nō teie matahiti ʻāpī, terā mai ia te mau tātararaʻa. E ʻereteriona teie e faʻaarahia nei o te teni ra. Poroʻi taʻa ʻē hia e te tāʻatiraʻa Sini Tong nō teie matahiti o te teni rāʻau. Tā Richard e taʻu nei te mau tupuna taina. ʻIa manuia te mau ʻōpuaraʻa a teie nūnaʻa o te fenua. Nous avons donc demandé. I roto i tā mātou aniraʻa i te mau atua o teie fare pure nō County, nei hōʻē ia teni ʻauro, tāpaʻo nō te tiaʻiraʻa i teie nūnaʻa, te pārururaʻa iāna, ei matahiti atoʻa ra nō te pea, te ʻoaʻoa, te hau i roto i te mau ʻutuāfare. E noa atu, ʻaita te faʻahanahanaraʻa o te teni rāʻau i haʻamata atu ra. ʻUa haere atoʻa mai ʻo Yvette e ani atoʻa i te haʻamaitaʻiraʻa o tāna teni. Tāna e faʻaʻohipa nō tāna taurua i te fare Tauhiti Nui. Te 16 i te 17 nō fepuare. Comme nous allons utiliser un dragon, on Tē nā ʻō ra ʻo Yvette, te teni o tāna e faʻaʻohipa, te tumu ia ʻoia i haere mai ai e ani i te haʻamaitaʻiraʻa. Te teni, ani marauhia teie e te mau ʻēmepera. 15 mahana te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa. Mai te 8 nō fepuare, e tae atu i te 24 nō fepuare. Terā mai tūʻatiraʻa atoʻa i teie nei tumu parau nō teie matahiti o te teni rāʻau, rave rahi te taʻata tē haere atoʻa nei e hiʻo i te feiā ʻaravihi, pae hoʻi o te feng shui e te bazi, piʻihia te pachi, hiʻoraʻa ia e hara te huru nō teie matahiti ʻāpī nei, mai tā Andy Ebb e tātara mai tātou. Chacune de ces informations va représenter un trait de ton caractère. Nā te faʻaroʻo tāriʻa te tahi i te tahi i niʻa i te feng shui e te bazi, tokohai manaʻo atoʻa ra ē, e haere fārerei hōʻē ʻaivanaʻa nō te ani, e aha te mau ʻohipa e tīaʻi mai ra iāna nō teie nei matahiti ʻāpī. Je me suis dit, pourquoi pas saisir cette chance aussi. Nā ʻō ra vau, taime tano teie nō te haere mai e fārerei iā Tūmatatini, nō te fāfā i te mau ʻōpuaraʻa tano nō te pae o te ʻohipa, niʻa i te huru ānei o tōʻu oraraʻa, ʻia fārerei au i te tahi atu mau taʻata, ʻaore ia te tahi atu mau ʻōpuaraʻa nōʻu. Et de connaître encore d'autres opportunités, voilà. Le souci déjà de ta date de naissance, tu as beaucoup de conflits internes. Mea nā niʻa i te taiʻo mahana e te hora fānauraʻa te mau tātararaʻa i te haʻamata, teie ia ʻo tā Tūmatatini e vauvau atu nei. Ton potentiel futur. Ses traits de caractère. E hiʻo vau i tōna huru, tōna ʻaravihi, e nā reira atoʻa tōna mau fifi. E hiʻo vau te mea e tāfifi ra i roto i te mau ʻaitauiraʻa e te tahi, ʻaore ia i roto i te oraraʻa ʻohipa, nō reira, e tuatāpapa nā mua roa hia te mau mea tahito, nō te feruri i te mea e tupu ra i teie mahana, e faʻaara atu ai i tōna ananahi. Nō reira, e rāveʻa hanahana mau teie. D'outils un peu divinatoires. 2 e tae atu i te 3 hora e taʻa fā te maoro o teie nei fārereiraʻa, e tātara huʻahuʻa atu ʻo Tūmatatini te mau mea atoʻa, inaha, ʻaita atu e fata te mau hoani, i te hinaʻaroraʻa e ʻite te mau mea tā teie matahiti ʻāpī e faʻaineine mai nō rātou. le patch. Une majorité de mes clientes, en fait, ou mes clients, me consultent pour tout ce qui est professionnel. Te rahiraʻa o tāʻu mau hoani, e hinaʻaro rātou e ʻite nō tā rātou ʻohipa, ʻaore ia te pae faufaʻa. Inaha hoʻi te rahiraʻa e mau fatu taiete anaʻe, tā rātou fā, tā rātou hoʻi ia mau ʻōpuaraʻa paturaʻa. E i te tahi pae, tē vai atoʻa ra te taʻata e uiui mai iāʻu nō tō rātou oraraʻa i te pae tino. Mai te peu mea maitaʻi tō rātou oraraʻa i te tāne ʻaore ia te vahine o tā rātou i faʻaea, ʻaita anaʻe te rahiraʻa, nō te hiʻo iho ā ia mai te peu e matahiti maitaʻi teie nō te hāmani i te tamariʻi. Inaha hoʻi, mea faufaʻa nō rātou te tāpaʻo o te matahiti ʻāpī. C'est très important, le signe de l'année, c'est très important pour ces personnes-ci. Clarté dans les projets que tu... E aha e maere ʻua ʻī te tarena fārereiraʻa a Tūmatatini. Te ʻahuru nō Fepuare te matahiti ʻāpī tinitō i niʻa i te tāpaʻo o te mau tutuha ahi rāʻau. Il faudra s'attendre à ce que cette année soit une... E matahiti teie nō te tauiraʻa, e ʻia hiʻohia, e faʻahepo te tāpaʻo moʻo tutuha auahi, ʻia ravehia i teie mau tauiraʻa. Nō reira, noa atu e matahiti teimaha mau, tītauhia e rave i teie mau faʻaotiraʻa o tei tohu ʻē na hia. Pour apporter le changement qu'on devait déjà faire, en fait. Terā mai, e teie tumu parau hope roa atoʻa teie veʻa nā tātou, roto maʻa te miti tā tātou mau parau ʻāpī nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett Poroʻi, maitaʻi ia tātou parahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.